Evet. Evet. 34. 35. Talişka yattı diyorlar baba. Saat 12 yatsın bırak amına koyayım ya. Araya. İnce. Evlenir misiniz ya? Delikanlı gibi 80 yaşındaki milyoner bir kadınla. Ciddi misiniz ya? Evlenirsiniz. Sizin ben duruşunuzun amına koyayım lan o zaman. Niye kadınlara para sevdalısı diyorsunuz? Onunu sikiyim beyler, kanala bir sürü kadın izleyici kazanacağız. Rahat olun. Rahat olun. Şşş. Ne yavşak adamlarsınız lan siz? Gergin uykulardan, kör gecelerden, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Allah Ataberk Doğan mı geçiyor? Yok. He. Tarzımız değil ama Alizade ile röportajını da izledim mesela. Dinledim. Beyler bak buldum, ne işe yarar bilmiyorum. Ekmeklerin üzerindeki bu tek çizginin neden olduğunu biliyor muydunuz? Orhan Gazi Bursa fethinden sonra Uludağ civarlarında bulunan fırıncıları ziyarete girdi. Ya kral gözünüzü seveyim, ekmek iyi pişsin diye ne anlatıyorsunuz ya? Ya yapmayın şu tarih mastürbasyonunu, gözünü seveyim, ekmeğin içi çiğ kalmasın diye atıyorlar onu ya. Diye bir fırında ekmeğin üzerinde 3 çizgi olduğunu görünce fırıncıya sebebini sorar. Fırıncı Hristiyan olduklarını ve yedikleri ekmeğin Tanrı, Oğul ve Kutsal Ruhu hatırlatsın diye 3 çizgi çektiklerini söyler. Bunun üzerine Orhan Gazi açıklamadan çok etkilenince bir ferman yayınlar. Bundan sonra bütün Müslüman fırıncılar Allah'tan başka ilah olmadığını işaret etmek için ekmeğin üzerine bir çizgi çeksin diye buyurur. Orhan Gazi'nin bu fermanından sonra bütün Müslüman fırıncılar ekmeklerin üstüne tek çizgi çekmeye başlar. Biz de o günden bugüne ekmeklerimizi hep bu şekilde yiyoruz. Bir şey söyleyeceğim hocam. Şimdi ben diyette olduğum için kara buğday ekmeği yiyorum. Benimkilerde 9-10 tane çizik var. Ben ateist bir orospu çocuğu muyum yani bu durumda? Ben anlamadım ki şimdi yani. Ekmekten de patlamayalım be amına koyayım. Yediğimiz ekmekten dolayı da yani yanmayalım, anladın mı? Bizimki çok tanrılı herhalde. 9-10 tane çizik olunca. Ya abla orada o kadar topçu var. Hakikaten reklamda olsa gidip Alper Potuk'tan mı imza aldın ya? Kayıt'ı orada, Gökhan Gönül'ü orada, Sosa'sı orada. Reklam çok iyi giderken yani patladığı yere bakar mısın ya?
Günün zeka sorusu. X artı y eşittir 5 ve x eksi y eşittir 3 ise x kaçtır? X'e 2 desek, Y'ye 3 desek 5. X'e kaç demiştik? 2. Bozuk, soru bozuk. Soruda hata var, cevap 4. X eşittir 4 diyorsan fena halde yanılıyorsun. Çünkü harfleri toplayamazsın. Yaralar kanamalı kötü çocuksu havalar karaladı süsü ben de bu aralar taramalı. Bekleyenlerden özür dilerim. Kendime geleceğim. Bundan sonra bu ivme başladı. Devam edecek. Yarram ne şarkı söyleyeyim lan sana? Ha? Ne şarkı söyleyeyim sana? Ben şarkı söyleteceğim artık. Ben. Abi Eren Karabulut'a Eren Karabulut kim amına koyayım ya? Yok, Aydın Karabulut. Ha? Tamam, siz şakayı anladınız. Geldi size geldi, daha devamına gerek yok. Evet. Ne şarkı söyleyeyim sana? Ben şarkı söyleteceğim artık. Ben. Beyler ben sağ alta gidiyorum ya. Kanka Almanca'da 1999 ne demek? Ein Tan sen ton ne geliyor lan, bir şey sordu burada. Eyvah. Şakalar. Evet. Start with the boys. Say what up. Hey. Oh no, babe, it's okay. I already have a watch. I don't need another one. No, it's for me. Hello? I think you guys froze. Hold on. Oh, wrong. En iyi 3 espri. 1. Yağmur yağmış kar peynir. 2. Bir daha yapsana kral. 1. Yağmur yağmış kar peynir. Ha, yağmış. Ha. Hani buna da gülmüyorsan. Ha. Ya evet. Ha. Araya. Kalın biraz. Bir tık kalın. Çok değil. Ufak kalın. Evet. Araya. 2. Gözlerim dolar kulağım miro. Bu enflasyon şakası bu. Bu bir tık ince. Çok değil. Araya bu. Araya. Bu ince bir tık. Hani enflasyon. Yakaladın mı? 3. Dünya döner ay lahmacun. Hani geldi mi? Geldi mi peki? Bu geldi. Ha bu bu kalın. Evet, bravo. Bunu yakaladın, güzel. Bir tık kalın böyle, çok araya yine araya bir tık kalın. Yani bu Beşiktaş bu değil yani. Beşiktaş bu değil. Volkan! Sen ne zaman geleceksin? Ya ben aslında tek gelmeyeceğim. 2 kız arkadaşımla beraber geleceğim. Toplam 3 kişiyiz. Biz doyurabilecek misin? Doyarız ya. Çorbam var. Herkes birer kase içer. Kekim de var. Yeter de artar bile. Çaya yer bile kalmaz. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar diyelim ki karşınıza böyle bir tane hırremin gibi bir defans çıktı. Nasıl geçeceksiniz hemen göstereyim. Bak edebilir bak. Bu kadar basit. Her şey para olmuş. Bak 1 lira dedim atladı sazan gibi. Kiremi.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Evet, İBB davalara taraf olamazsın dediği için taraf olabilmek adına taksi aldım. Şimdi gidiyoruz ve hemen bir taksi plakası alıyoruz. Çek. 200 tamam. Kral bir şey söyleyeyim mi? Yaptığın işi çok böyle sempatik hale getirebilirdin. Yapmadın onu ya. Böyle bir antipatik. Evet abi beni mesela Oğuz Alper Bey rahatsız ediyor. Taksicilerin yanında kesinlikle değilim. Bir iticilik var. Yani bunu daha tatlı, daha sempatik yapabilirdim be kralım. Çek. 200 tamam. 300. Abicim buna kadar 50. Buna kadar 200. Ne yapıyor ikisi? 300. Abi bu ikisi nasıl 300 Allah yapıyor? rahmet Benim eylesin. matematiğine kurban olan ben. Yanlış hesaplıyorsun ama. İçim yanar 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 yanar. Kulüp gibi bir yer var. Oraya gideceğiz hep beraber. Taksiye bindik. Taksinin arkasında da böyle işte ne güzel eğlendik. Gideceğimiz yer çok keyifli. Burada da arkadaşlar bekliyor gideceğimiz yerde falan filan. İyi dinle bu Öyle hikayeyi. konuşurken ben bir ara gözüm taksiciye takıldı. Gece İyi saat dinle. 2, 20 yaşlarında bir çocuk. Biz arkada böyle eğlenceden bahsediyoruz. Çocuk ekmek parası derdinde. Bir canım sıkıldı yani. Çocuğun şöyle omuzuna vurdum. Arkadaş dedim senin yaşın kaç? Beyazıt abi dedi 20 dedi. Sen dedim abi ne kadar kazanacaksın sabaha kadar? İşte 100 milyon kazanacağım abi dedi. Dedim al kardeşim sana işte başka bir para. Sen dedim gel benimle dedim. Eğlen dedim. Bu gece bak dedim bizim de keyifli gecemiz dedim. Abi dedi çok sevinelim dedi. Olur mu dedi. Geldi. Gittiğimiz yerdeki arkadaşlara da söylemedim arkadaşın taksici olduğunu ki hani rahat eğlensin diye. Bir içti. Bir içti, bir içti. Böyle bir içmek yok ama yani. Yani öyle bir içti ki sabah taksici arka koltukta yatıyor. Taksiyi ben kullanıyorum. Mahmut yanımda oturuyor. Taksiciye diyorum ki nereye gideceksin abicim diyor. Çünkü adam içti diye ben içmedim yani. Nereye gideceksin diyorum. Semt neresi diyorum. Neresi diyorum. Bahçeli evlenmiş. Daha diyorum semt alamıyorum senden. Sokak apartman öğreneceğim. Gittim kapıyı çaldık hanımı açtı bıraktık yatırdık yani. Tabii canım. Tabii canım sonra ben aynı taksiyle bile tarifi açıp eve döndüm. Tabii yine kendim kullandım. Yolda Beyazıt abi falan diyor taksi kullanıyorum kamera şakası bakmayın kardeşim. Aşağıya Beyaz evli mi amına koyayım? Ulan Demirci 8. Ben de diyorum ki sosyal medyada insanlar beni niye hep yanlış anlıyor? Çok normal bir şeymiş amına koyayım. Bak şu an mesela benden o ön yargıyı aldım biliyor musun? Beyaz evli mi diyor? Ne alaka diyor. Bazen de kasmayacaksın demek ki amına koyayım ya. Ha bazen de diyeceksin ki tamam amına koyayım herkes seni anlamak zorunda değil diyeceksin ya. Bak bana çok güzel bir ders verdin. 32 yaşındayım. Bana harbiden güzel bir ders verdin şu anda. Vallahi tamam diyeceksin ya amına koyayım. Ha diyeceksin tamam diyeceksin. vurdum. Yanlış anlama. Hani Burası çok iyiydi ya. geylik ve erkeklik arasında bir yerdesin. Beyler bunun orospu evladı olduğuna hepimiz okeyiz. Ben 3. bölümü dün gece bitirdim. Belli. Çok bariz belli. Çok bariz belli.
O hele o ilk oyunda Bokuma Setekiya Konima orada o önündeki 3 kişiyi itti. Evde benim bir tane görmüşsünüzdür storylerde. Ama ayağa kalktım, avizeye tutundum, ekrana doğru zangır zangır 15 dakika girdim buna. Durdurdum da 15 dakika böyle girdim buna. Daha çok erken daha ama 3. bölümde daha başladık. Yani bu Squid Game'de de spoiler vermeye çalışan amcıkları hiç anlamıyorum. Adam öldü diyorlar. Allah Allah ne kadar ilginç. Anam mevzu o ya. Yani ölecek zaten. Yani şu dizinin spoilerında olmuyor bu yani. Bu dizide yiyemiyorsun o spoiler'ı. Yürü be Ataberk Doğan. Yapıyor baba. Onda da bu var. Onda da bu var. Onda da bu var abi. Bunlar kol değil mi? Kol olsun. Evet kol olsun bu. Çok psikolojim çok bozuluyor şu an. Eldiven kullanmıyorlar. Bırak eldiveni, kürek bile kullanmam. Sevgilimden bir zamanlar neredeydi, şimdi nerede? İster güneş uyak beni, yağmur. Burak teşekkürler kardeşim. Aklım başka, duygularım başka yerde. Anlaması lazım. Yani şimdi ne sikim anladınız da buna gülüyorsunuz mesela. Hadi bize de anlatın. Tamam biz eşeğiz hadi. Hadi ne sikim anladınız da böyle güldünüz. Ne oldu yani şimdi bunda yani? Kabuğu geniş olan güzel oluyor işte. Kabuğu bolsa tadı güzel oluyor. Harbi mi? Bir şey söyleyeyim mi? Ben direkt bel altı bir şey bekledim ya. Aa, ipnelik bendeymiş. Ay. Ben neler geçti biliyor musun kafadan hani. Akarıcığım hoş geldin. Şeydeyiz. Chat'le bir şeye girdik de namazdan sonra hangi dualar okunur şeyine bakıyoruz yayında. He? Şey yapıyorduk namaz şeyi. Anlaması lazım. Ney? Ya yok bir şey be. Sağ ol teşekkür ederiz. Bu var başka. Ben bugün ara öğün şey yedim granola. Tamam. Bar mı? Bunlar? Bir de bar var üstüne. Evet tamam. Abi gay misin granola falan lan oğlum. Siz bizim halimizi görseniz var ya. Diyet nasıl gidiyor? Hiç tadım tuzum yok. Zorlamıyor ya çok abartmayacağım. Çok zorlamıyor. Özellikle dün rakıyı da içtim ya. Biraz rahatım yani. Sadece şu akşamları şu çok can sıkıyor be chat. Yani bu ne amına koyayım ya.
Affedersin, bir götümün büyüklüğüne bak, bir şu yediklerime bak ya. Bu can sıkıyor işte, bu tat kaçırıcı yani şu. Şu öğün yani görüntü olarak da tat kaçırıcı. Yani suyu yok moruk. Ekmek banamadığın yemeği sevmiyorum ben. Mandalina güzel işte. Ya hocam mandalina böyle bir şey değil amına koyayım ya. Yani bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Ne kadar dayanacağız böyle bilmiyorum. Yani yaza ya şu karaciğer problemli olmasa hayatta girmem bu işlere. Oğlum şeyi gördünüz mü? Bülent Ersoy dedi de aklıma altıma sıçtım. Şafak Sezer Rıdvan abi Bülent Ersoy'un yanına götürüyor. Rıdvan abi korkuyor. Ananı sikeyim. Gördünüz mü? Abi, abi. Bak. Of. Bu arada ben benim neden yağ kaçırdığını anladım. 3 ayda 4 ayda bir yağ koy. Zaten bu arabada kronikmiş. Evet abi. Bir de ben şöyle bir amcıklık yapıyorum. Özellikle böyle karşıya falan gideceğim zaman hani benle kullanıyoruz ya amına böyle bir trip oluyor ya. Arabayı spor moduna alıp 8000 devirde bir vites atmaya çalışıyorum. Bir de araba kronik olunca o zaman yapıyormuş. Bak arabayı hiç 3000 deviri geçirmeden vites atmaya başladım. Hiç yapmadı onu bir daha. Ama arabayı değiştiriyoruz abi. Önümüzdeki ay. Sikerim hiç beğenmedim. Şöyle güzel bir araba bakacağız. Bütçemiz 3,5 milyon arası. Beraber güzel bir şey alacağız böyle. Ya şey yapamayız. 3,5 milyona E-kasa Mercedes çözemeyiz. Ama sizle beraber oturup böyle bir hani 2020 model az KM'de falan öyle bir şeye bir bakalım, biz iki kaldıralım, ödeyemezsek satarız ya. Nedir amına koyayım. Yakacağım be, C kasaya da binmeyelim artık yani, bir şeyler olsun artık be. C kasaya binersek de benzinlisine bineceğiz. E-kasa hedefimiz, E-kasa bakalım. Allah neler doğurmuş yavrum, takılalım mı? Olur, takılalım. Abla ben bu kadarım. Şimdi size hayat kurtarıcı bir boks kombinasyonu göstereceğim arkadaşlar. Sol direk, sağ direk, sol kroşe. Yine mi kredi? Oğlum borç yiğidin kamçısıdır ya. Siz ne amcık adamlarsınız. Siz kredi çekmekten niye korkuyorsunuz ya? Bana şu an Garanti Bankası arasın, desin ki 10 milyon TL ihtiyaç kredin hazır. Alacağım yapacağım hiçbir şey yok. Köküne kadar asılmazsam adam değilim. Bak köküne kadar girerim. Böyle
10 desinler derim ki 12 yok mu? 12 vermez misiniz? Saniye durumum. Aram. Siktir amcık Ataberk Doğan izliyorsun. Krediye aram diyorsun amına koyayım ya. Sikik yani kredi çek Ataberk Doğan izleme aynı günah amına koyayım. Güzel maçtı. Güzel. Merhaba. Ailenin refleksleri var, bizim akıllı süpürge dansı. Hayır, gerçekten onları okuyorsun. Yo ben oğlum dümdüz bak son mesajları okuyordum. Hayır oğlum son mesajları okuyordum. Sinirlendirme ya, bilerek yapıyorsun ya. Bilerek yapmıyorum. Hayır. Ay ne kadar keyifli oyun oynuyorsun, ne kadar malsın ya. Gelip de ondan sonra yok ailen sinirli, ana o mu sinirli ya. Çok ayıp. Çok ayıp. Bir hanımefendiye hiç yakıştıramıyorum. Aylin Hanım, çalışmıyorsanız, mevcut bir işiniz yoksa sizi Ataberk Doğan ekibine davet ediyorum. Aradığımız kadın sizsiniz. Çok güzel olur Aylin Hanım. Ufak da bir şive komedisi varsa püf. Görüşürüz, kolay gelsin. Selamünaleyküm, gel buraya gel. Kim demiş ki derman tabipten gelir? Amına koyayım ne kar yağdı ya, ne kadar soğuk hava. Abi sen üşümüyor musun? Yo sıcak. Senin ben iliğini sikeyim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Saç sakal ne kadar abi? 1000 lira abi. 1000 lira. Oo. Nereye abi? Aynen beyler Android. Android beyler. Ey teyzem be. Benim canımı sıkma, kafanı götür patlattırmayayım ha. Çaklar seni ipe bak. Çakal oğlu çakallar Allah'ın ayları. Ulan abla pek çoğundan daha delikanlı. Çaklar seni ipe bak. Çakal oğlu çakallar Allah'ın ayları. Çek kardeşim çak. Şurasında hiçbir şey yok bak görüyorsun. Bir de bir çevirir misin? Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar. Langırtta fırfır yapan götünü siktiriyordur. Nokta. Langırtta her kim ki fırfır yapıyor, cayır cayır götünü siktiriyordur. Bırak lan o kolu. İpne seni. Bırak o kolu, hak etmiyorsun yavşak. Yollar
Net olacağız. Serkan teşekkürler. Burası Panathinaikos. Bu havada dostlar even ev malı demişken even ev malı değil de even amutlu. Anladınız mı? Anladım ama çok İkincisi daha iyi amına. Anladım ama çok iyiydi. Am I dreaming? No, I'm living in my dream. Abi hiç sevgilim olmadı, 18 yaşındayım, tek taktik ver, artık 31 de sarmıyor. Gel beni sik amına koyduğuma bak. Ne yapabilirim sana ben ya? Çaresizliğe bak. Tam dedim ki ne kadar tatlı biri. Sonra baktım Duygu'da gelsin yazıyor. Abi hakikaten bu doğru ya. Mesela benim hani ayak kırıldı amına koyayım. Halı sahada devam etmeye çalıştık. O yayını izleyenler bilir. Ama grip olunca ben bir prensese dönüşüyorum ya. Evet abi. Bildiğim prenses oluyorum. Yani mesela yengeniz de grip oluyor. Ben de grip oluyorum. Bana yengeniz bakıyor amına koyayım. İkimiz de aynı şekilde hastayken. Ben direkt böyle ay ben bir serum falan. Evet, bir ufak bizde de ipnelik var herhalde ya. Var. Лес приходит сказка, снег как чистый лист. На цветных красках купалась лист. Hiç olmamış ya. Yok abi onu aldı benden. Siktir git ya. Yok abi çok kötü. Yani gerçeği buysa ben büyük hayal kırıklığına uğrarım bu arada. Bu okey. Bu okey. Bu da olmamış. Bu da olmamış. Chat ne kadar güzel lan bu. Bunun orijinalinde mi var yoksa kaplama mı yaptırmış aga? İlk kez bir motoru beğendim lan. Kaplama mı? Çok güzel olmuş. Renk seçimi falan çok iyi. Çok hoşuma gitti. Niye abi orijinal ki? Olabilir, rahatsız oluyor, vatandaş da rahatsız. Neye göre? Neye göre? Normal motorların gidişine göre. Bak bu motor nasıl gidiyor? Onunla o aynı mı? Aynı. O 450 o izin öyle bir şey.
Abi sen ciddi ceza mı yazıyorsun? He? Cidden ceza mı yazıyor? Evet. Neye göre yazıyor? Çevreye rahatsızlık etmek. Neyden? Motorun orijinal egzozu bu nasıl yazabiliyor? Yazıyor orada. Usulsüz iş yapıyor. Tamam sana göre usulsüz. Tamam yaz. Ha? Tamam yaz, sıkıntı yok. Ne olacak şimdi? Abi bir şey söyleyeceğim. Çok saçma lan. Abi dava açarsın bir 3 sene sürer herhalde. Neyse dur böyle. Açıp kazandı mı? Ha? Adalet yerini bulmuş. Ya buraya imzana. Atmıyorum imza. Uykuya dal, uykuya dal, uykuya dal. Kral çok iyi, çok güzel de yani hiç sikine takmamış ki bizimkiler. Böyle bir şey orada ben olsam var ya amına koyayım mouse'u kaldırır o Arjantinlerin kafaya falan vururdum büyük ihtimal. Evet çok rahatlar böyle çok hiç comeback gibi değil ya. Maradona'nın da anasını sikeyim diye kalkar inletirdim orayı yani. Baksana. Baba büyük comeback attınız. Bu neyin sikleme işliği ya? Yapamıyorsun yasak. Anasını sikemiyoruz mu Maradona'nın? Kurallar çerçevesinde. He anladım. Anladım. Yapamıyorlarmış. Bir ülkedir uzakta. Lüzumsuz nostalji mastürbasyonu. Hiçbir zaman hiçbiri bir Coca-Cola olmadı. Coca-Cola siker hocam. Yalıdık uzakta. Uzağında kalsak da. Abi bir de uzun süredir kafama takılıyor da sana bir soru sormak istiyorum. Ahtapot musun, örümcek misin? Eyvallah. Do you recall not long ago when you would walk on the sidewalk? Innocent, remember, all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around, the wind blows, we would only hold on to let go. Ayşegül neden Toygar'ı seçmedin? Ya bu da hep bana sorulan bir soru ya. Gerçekten artık. O Toygar'ı seçmedin ya. Özler dayanamaz söner o, aşk gözünü verir son verir o. Belki bir rüzgar götürebilir onu, olsun düşer o. Bazen özlüyorum yani açıkçası. Mezara gidip de sohbet etmeyen var mı ya? Tek şizofren ben değilim değil mi? Böyle tek olduğunuz dönemde o mezara gittiğinizde sohbet ediyorsunuz mu? Ben bağıra bağıra ediyorum hem de. Evet. Ben de gidip bayağı sohbet ediyorum yani. Yalan değil hani böyle Melih'i görünce falan arada böyle şey geliyor içimden. Allah için bir şey dese var ya evet derim ha falan. Hani şu anlamda. Hadi gel lan bir şey çekelim. Olur hemen çekelim. Merhaba arkadaşlar falan. Aynı hani zevzekliği yapar mıyım? Yaparım yani. Hani Cem'i ben çok severdim. Yani hala da böyle şey yaparım yani. Bir resmini gördüğümde ya da açıp kendi profilimdeki fotoğrafıma falan bakarım yani. Bence süper bir tipti yani. Acayip enerjisi böyle yüksek, işte neşeli, pozitif.
Özellikle böyle hayvan sevgisi falan çok enteresandı rahmetlinin. Kedileri falan aşırı severdi yani. Ersan abinin o anki kararıdır. Davet etseler garip olurdu yani. Hani adam gel bak biz film yaptık sen yokken bir de ya da senden sonra gel bir de izle falan. Yani ne hani kim yapıyor ki hayatta böyle bir şey yani. Dedim ya kendim için bile ben edilmediğimi hatırlıyorum. Edilsem şaşırırdım. Hele gel filmde bir parçan olsun bir şeyin olsun diye ekstra şaşırırdım. Dayı ben var ya mesela böyle çocuk gibiyim ben niye böyle? Hani böyle bebek gibi. Kalbin temiz. Ondan tabii. Çünkü sen mezarlıktan, cenazeden, hastaneden korkuyorsun. Sen de öyle mi? Nasıl korkar mı? Korkarsın. Niye? Korkmam ben korkmam. Ya peki bana bak. Yani böyle canlı kalsa olmaz mı? Böyle canlı olmaz. Olur ama benim elimde değil ki. Ya kimin elinde? Allah'ın elinde. Ya nasıl? Allah'ın elinde. Yani her yaşayan canlı ölecek. Her yaşayan canlı ölümü tadacak. Yani kurtuluşu yok. Ya niye? Öleceğiz Mehmet abi. Nasıl doğruysa öleceğiz. Ama istemiyor ya. Ya istemiyor. Beyler, ölüm herkesin başında. Uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak. Unutursun için yana yana. Oo. Unutursun ölüm sana bana. Zaman basıp kanayan yarana. Unutursun. Oo güzel. Unutursun için yana yana. Unutursun ölüm sana bana. Çok iyi. Zaman basıp kanayan yarana. Unutursun. Baba şimdi şöyle de bir gerçek var. Bu ekoyu koyduğun zaman vardı bir tane Ataberk Doğan ayrılacağım ekolu. Nereden bulabilirim ben onu?